Pini keceng si arsik jitla pen soda gabirta non angton pen arjikta. Sildharampur sarthi terang arong amekar ucharam rong pia phan habit ingnar ke sagajok adim amat aprandam juilo. Dokmoka police station ka parlo Sildharampur sarthi terang arong mate rong mirdan amekar ucharam rong pia phan towe thang po dok dok porphai ke thomra achitim apor malam habit ingnar ke sagajok adim amat aprandam juilo. Birta kirip dunlong atengke theang po dok dok porphai ke thomra achitim apor malam kitilot ucharam rongpi hong barso nangke do amat habit engnar jang phongathe nangke choahut men chetengkheng dut amat habit engnar ucharam rongpi aphan ke sakamat aprandam juilo. Labangso alam ki aputhak dokmoka raikom asai ki lapen forest asai ki atum ada porphai throkra achitim malam kisung ke phohem pale damlo. Apran kedam jui ucharam rongpi arta throkke prai hini lapen asar buramen ram rongpi puta berta ridnlong halapunat raikom asaikia tum kititang arpum postmortem ji afan pura dipu se kelang aheman ponlo. Apran kedam jui ucharam rongpi alam ki aputak forest asaiki atum pen DFO angsong an alam pali ponpo pusi forest asaiki atum pherang ki afan nang pachinidun. Karbi Anglong Dokmoka pen Rukasen Kro report Bisonat Karbi live. Pini aduntu arsik jit abirta non putot angton pen arjikta. Dhendakat Karbi lo charli asong asai hem ki kimji afan pura nujok ke sompon. Pini wo sikni phai engkoi rasir kap durmiar ni lakha krepli korkanthi constituency arlo Dhendakat Karbi lo charli asong atum asai hem ki kimji afan pura mun ingtipi arideng pen anujok ke epon. Karbi lochar le asong heno karbia ke amoyar bunglo puma thasi ningkeme abang phi muning tipi ahin pen jungjung akhi adat pen Dhendakat Karbi lochar le asong atum kitir tip asai hema phan pura cement arlong ingchin anujok eponlo lapenan parta Dhendakat ahiti ang bongalong arwe jang lotangte langbi man det theklong si ningkang tiret abang phi mun ingtipi amena akhi adat chinghon he pin pen Dhendakat Arad aphan kaching hon amen pen langbi ke mandet ajo along sangti lapen arlong ke thok asai kedeng pon. Bangso ame along Dhendakat Karbi lo charli asong along klem bangphu bangphi atumta chetong donsi RD chipidun. Lapen muning tipi ahin pen kewang jilang apor ahut sitame cherap chetodun bomji puta lo charli asong aphan ning pathe tekang puta pherang ke aphan birta nang pachinidun. Literally bomalong ahut pen kita merah kita pen sebelah nantuan tak tapi nili ning hang kecera pesitu dunjia pan buat usame eja kong kido apor kasi tahun mende kita dire ya join isi kecera pun head lo tapi pini nili ning ke hang pen dak secretary tapi presiden ke secretary lah itu nantan di coro nangji abe alang itu nak tahu kabar nang pale pen ajok si nili pini ladak anda nanti nili lang tapi ke Karbi Anglong Dhendakat pen Mizoram Hanse report Bisonat Karbi live. Pini aduntu arsik jitla pen sodda gabirta non putat angton pen arjikta. Pirthia dang kachi unplup abur mate COVID-19 akeso Bisonat along rialong kijumji kalisi aphiong batonglo. COVID-19 akeso non ke banga keisi kelongchot lapuson kalilo. Ong dung Karbi arat atumta COVID-19 akeso kelong aphai nangbat bom tanglo. Bisonat alongri bihmari tiso arong pen bangkre isi balisang jongthung pro arong pen bangthrok lapen jonjia hawar pen bangsirkep abang phuatum non ke COVID-19 akeso longdon tanglo. Kopai kelang no pen jonjia hawar pen inut abang phuke apranta damnang koklo. Lasi Karbi arat doan atumta non ke fere dorde chere re lapuke chok chelo. Kedo ke dam hiti kulat don rap ahem ke dam ke bang hei hui chere pik nangpo. Lapen sorkar pen ketik pon aron ke kroy akenang sodlo. Pini aduntu arsik jidabirta non puthot ang ton pen arjikta. Karbi lamet amei dokmoka aro amei atum lamet kuru longkam teron karli ningkan kep kechok katalondun. Isia kei pulotangte lamet hinlo kei achite.
Karbia keita isi keikang tim lasi Karbia lametta ingchopik chenam bonta Chandrakanta terang ake hai kipu ason lamet kawe ake ke kititang halabangso ake apan purkimota kitikereng abirtain e lasi ili Karbi alamet kapareng adverji apan akai isi loke tok kapangrum lapen Karbi alamet loti jabang lamet kuru longkam teron karli arni pini ningkan kep kechok arnilo Lamet kuru longkam teron karli arni ningkan kep kechok arni pachiton dunsi Karbi lamet ame dogmoka aro ame atum aningkan wang ason thak thak pining aningkan ta pini bosik ni phai engkoira sir kep durmi arni ardi dojot pen chiki modun bangso ame along dogmoka aro ame Amepu Robindra Rongpi Kongchun Bang Dorsing Teron Lapen Anparta Ongdong Karbi Lamet Ame Klem Bang Pu Bang Piatum Chetong Dunsi Lamet Kuru Longkam Teron Akai Alamo Chethan Chimumsi RD Dojot Pen Talondunlo Karbi Anglong Dogmoka Pen Rukasen Crow Report Bisonat Karbi Live Piniaduntu Arsik Jilapen Soda Kabirtan Non Angton Pen Arjoita Dimasa pen Karbi Angbong Ron ahut apran kedamdun ahem atumaphan nangkele compensation atangka langmili ahawar kisung ke podun vekatum non puta compensation atangka longlelang Keramtang ningkan surihini ra pho aningkan Karbi pen Dimasa aron ahut apran kedam kisung ke phowek ahem atumaphan Assam sarkar pen ningkan surihini ra kresir kep aningkan kuti kep compensation atangka nangpalelo Labangso compensation atangka chargim parsek along ke podun kisung arat atumaphan compensation atangka pipajir ponlo Lason si langmili ahawar along kisung ke podun arat atumaphanta compensation atangka piponji pusi Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen chechak ponlo Bonta pini arni anta hadda gara atum kisung ke phowek atum compensation atangka long ledet ajok kisung ke phowek atum ningduk chepaklang pon Labangso aputak prabjin pen compensation ki PG aphan authority Karbi Anglong Autonomous Council atumaphan kelangdun kenang sot puta choningri padopon Suti jat ancu lo man baro baji soka tekang do Kopiaron ni hotik lo. Kusari di masaron Di masaron hotik lo. Ante nang li papa pachinig jila so channel hoy pa. Kacuning rin nang pibek nang po pajal lo tinilihin bang khe niliya cuning rin bang khe ke ho pu chak jim anta bang piet kira piet do mati ke la puna bang kusol sinang lang ding ma pujal lo Nang tumpan pini alam Dolo na grab lang pujal mati amasi lo han chujor lo he niliya masor ke o kapranta mi bimar ki long aningkan bang ta ma lo han chujor pensi to long dun jimi ni pujal he mang ke dokumen ajat anta di rot lapsi di si long non jumadam lo ke non putok ta alam ki jumis sen ta nang faklang klela Nang tum kasi tong dahol siyam pilo na pudon. nang piji ke pubom lo nang pipedet lo alam bang ke jume pik ke dam batai tinta sita me la so alam bang ke kuson tong ke pavir dan non anta alam jumis sen ko sita me ke long masang ring ave Kilo yung mana to? Sa alam ta ave nan delu nilihin alam kan nilihin Pini nililang mili don sing teronarong asor arat lo lapente kedamtang ningkan surihini rapho aningkan di masa lapen Karbi labang so akles porahut nitum lang mili nitum hemarit amechu erlo lapene kithida prai bangkre trok atum hadak lang mili arat labang so di masa lapen Karbi kacharwo hut hidunlo Ase pinianian ta itu mah hemarit mekecu lapan kisung kan kami letum piniani laki thia tuman bhastame pini kedam tang CM sartame laki thia tum phan kado ve phan Karbi Anglong ara phan anta kithi tum phan lak pho piar lo pusipus tame niltum lang mili ara kisung ke podum ke pinian tame long lelang ako laki thi dun vek veka hema sorta me pini ara keong dung to ladak nang kitong lo ana chong Kedam tangkanan lim long dun lama. Long tu nak epin lah. Carci malong tame CM sarta cicak lo. La lang mili sarpan ke lak po tangka ke piwek po pu. Alang li lam cak do. Bon si tame nili tum ko ane
lo han chu yor chot pen ta me ni li tum che klem on lo ta me na pu ta nang pi pe lang ko pe pon ne Nang li mai masorang no. ling he কাৰ্বি আংলং ডিফুপেন কাবিন তেৰণ পি ৰিপৰ্ট বিশ্বনাথ কাৰ্বি লাইভ পিনি কি জোটসিয়া ফাৰ্মান আৰ্চিক জিতলাপেন সদ্দা গাবিৰতান নন আংটন পেন আৰ্জুইথা নন পরিবর্তন সরকার আহুতসিটামে আমরেং এমএসি কনস্টিটেন্সি के पारलो मोकिंदुर आहावार के परिवर्तन आत्मन रोरे पिनला मोकिंदुर आरंग लाके हाको फुसार फिसार आकाय हुटपेंसि बांगसो आरंग नांके सेंग मन्टा पिनी आर्नियान कार्बि आंगलं ऑटोनोमास काउंसिल माहांगे टेक निंकान थॉक्सी के प्लेंगडेट आपिटा আমরেং एमएसि कनस्टिटेंसि के पारलो मोकिंदुर आहावार काचिंग थुर आंगटेक बुके आवे पिनला Mukindur arong along nonata me lang towar pendanglok kaching tur atomon amatsi pinianta ledam de pinla Mukindur arong arat jo padap hitikulat ke dam kewang kasik sak tepik an pinlang Aja semet keso kiun ese kachelangji afan pura kheroni an ke damji afan amring aroi ke kap dolong kawea jok lang ke kap apran pen chelar thot puta hadak araratum nang pachinidun Anparta kaceleng atowar ka siksak thepik lapen kheroni ahiti nangki dunta donrap ahem boha donang seset puta hadak araratum puthot nang pachini duntu লাসি পরিবর্তন সরকার মাতে বিজেপি সরকার কাচারি কার্বি আংলং অটোনমাস কাউন্সিল কেথে কিডিং আজাসেমেট সিএম তুলিরাম রংহাং আকি হায়াফান প্রাবজিন পেন আমরেং এমএসি কাপারলো মুকিন্দুর আরাদাফান কাচেলেং আতবার দলং মে লাহেহুই আজাসেমেট আওয়ার সাই কিপিপনজি আফান হাদাগারাতুম কাচনিংরি পাদপন কার্বি আংলং পেন রাজীব তিমুং রিপোর্ট বিশ্বনাথ কার্বি লাইভ